Nyob zoo na, ntawm no kuv teb neeg phij cem hais tias cas kuv tseg plaub ntev luaj, kuv yog neeg tsis zoo. Tab sis qhia rau nej, kuv lam plaub ntev tab kuv tsis zoo tshaj cov plaub hau luv na, qhia rau nej paub li ntawd. Koj tshaj plaws nyob rau hauv nplaj teb no, yog li koj lub npe hu li cas leej muam? Kuv los kuv hu Nkauj Xwb no. Koj puas yog Zaub Txhwb no los koj npe hu Zaub Txhwb no? Nkauj Xwb os. Nkauj Xwb los? Leej muam, koj nyob qhov twg tuaj? Nyob ntawm Phu Xam xwb os. Nyob hauv Vias los ua tsaug ntau. Nyob Phu Xam no. Hauv Vias los, koj mus koj nyob hauv Vias koj nyob lub zos twg? Nyob Phu Xam no. Nyob Doos Nrauj los yog ntawd nyob hoob dab tsi? Nyob Phu Xam na. Koj muaj tsawg xyoo lawm? Kuv muaj 16 os. 21 xyoos, tus muam no yog ib tug muam zoo nkauj heev na yom. Yog li ntawd koj kawm ntawv qib dab tsi lawm? Nyob Phu Xam no. Nyob Doos Nrauj xyoo 6 yom, kawm xyoo 6, yog li ntawd koj siab 1 mev pes tsawg? Kuv siab 1 mev 40. Siab 1 mev 70 no yom, koj kuj siab kawg thiab yom. Yog li ntawd koj muaj los nrog tsawg leej lawm? Tsis tau muaj li os. Muaj coob kawg li lawm thiab yom. Yog li ntawd nws kuj yog tus hluas nkauj siab coob kawg nkaus li thiab yom. Yog li ntawd txij thaum koj loj hlob lub no koj puas kheev sib ntaus dua li? Tsis tau li. Nws kuj tsis tau ntaus li thiab tab sis mas tsuas nws ncaws los.